يا ربنا لك الحمد حمدا طيبا مباركا ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى الله وسلم وعظم وشرف وكرم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين أجمعين. أما بعد، أيها السادة الأكارم، سادتي من أهل الفضل والولاية، سادتي من أهل العلم والكرامة، إنما كنت ممتثلا لأمر سيدنا وحبيبنا وشيخنا الشيخ عبد الرحمن الحبيب أكرمنا الله بترقيه إلى تمام العافية. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Beliau membuka tausiah beliau dengan mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan segala pujian yang berhak diberikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sepenuh daripada langit dan bumi dan makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena Allah Subhanahu wa ta'ala adalah zat yang pantas untuk mendapatkan segala pujian dan segala daripada pujian hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan pujian adalah sebuah hal yang pantas dan merupakan sebuah kewajiban yang diungkapkan oleh seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga beliau mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala pantas dipuji karena Allah Subhanahu wa ta'ala adalah zat yang maha berkuasa, di mana tidak ada mungkin orang yang mampu untuk memberikan apapun ketika orang tersebut dicegah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga ketika Allah mencegah hamba tersebut, maka tidak ada satupun di muka bumi ini yang bisa memberikan orang tersebut sesuatu. Kemudian beliau melanjutkan dengan pujian dan salawat serta salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, makhluk yang pantas mendapatkan pujian setinggi-tingginya. Begitu juga kepada keluarga besar baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat dan semua orang-orang yang mengikuti di belakang beliau. Kemudian beliau melanjutkan dengan pujian dan salam penghormatan kepada para sesepuh, para orang tua, orang-orang mulia di hadapan kita, ahlul fadl, yang mana beliau memiliki kemuliaan, beliau memiliki keagungan, dan beliau memiliki ilmu dan karamah, beliau memiliki kedermawanan. Dan beliau mengatakan bahwasanya beliau berdiri di sini di hadapan antum semuanya tidak lain tidak bukan kecuali karena perintah daripada Al-Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Attas, yang kita doakan mudah-mudahan beliau Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kesehatan dengan segala kesempurnaan. أيها السادة الأكارم، سبق الحديث عن الولاية من فضيلة أخينا الحبيب الحنيف حفظه الله تعالى وأيده وسدده. الولاية الكبرى أيها السادة التي من الله بها عليك أن جعلك من أهل الإيمان. الإيمان ولاية بين الرب جل جلاله وبين العبد، عقد ولاية. الولي هو الله وأنت وليه، أنت الولي والله وليه. Mengatakan bahwasanya telah kita dengarkan bersama bagaimana pelajaran yang besar yang diambil tentang makna kewilayahan, kewalian yang kita dengarkan bersama daripada Habib Hanif Al-Attas, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kekuatan dan selalu di dalam hidayah lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau mengatakan kewilayahan al-kubra, kewilayahan terbesar yang ada pada diri kita semuanya adalah ketika kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala keimanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kewilayahan keimanan tersebut adalah bentuk kewalian
hamba yang diberikan dari Allah Subhanahu wa taala, karena al-wali hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan keimanan kepada utusan-utusan dan wakil-wakilnya Allah Subhanahu wa taala berupa keimanan di dalam hati seorang hamba tersebut. Al-wilayatu wilayatan, wilayatun 'ammatun li kulli muslimin ma'a rabbih, wa wilayatun khassa Allah biha ba'd ahbarihi bima taqarrabu bihi ila Allah jalla jalaluhu. لكنني أريد أن أتكلم عن الولاية الأولى، وإنما سميتها ولاية عظمى وكبرى بالنسبة لكل مسلم لأنها عامة، وإلا فالولاية الخاصة أخص وأعظم وأشرف بلا شك، غير أن العلماء في خطبهم والسادة الأكارم حينما يتكلمون عن الولاية يكثرون الكلام عن الولاية الخاصة، وهي جديرة بكل ثناء وكل مدح، فهي الرتبة العظيمة. وأنا الساعة إن وفقني الله تعالى أتكلم عن الولاية العامة، هذا العقد العظيم الذي من الله به علينا حيث جعلنا تحت ظلال الإيمان على بساط الإسلام. هذه الولاية التي ينبغي علينا أن نقدر قدرها وأن نعظمها حتى نقوم بحقوقها. Beliau mengatakan kewilayahan kewalian itu terbagi menjadi dua. Yang pertama adalah wilayah kewalian secara umum yang dimiliki oleh setiap muslim, dan yang kedua yaitu kewalian khas, yaitu kewalian khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala yang merupakan hasil daripada pendekatan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun beliau mengatakan saya di sini ingin membahas yaitu kewilayahan yang pertama, yaitu wilayah kewalian yang merupakan kewalian umum, yang mana disebutkan, saya sebut itu dengan kewalian ulama wal kubra, kewalian yang begitu agung dan yang tertinggi. Kenapa? Karena dimiliki oleh setiap muslim yang merupakan keimanan. Walaupun kita tahu bersama wilayah ulama di antara kedua wilayah tersebut yang tertinggi adalah wilayah khassa yang dimiliki oleh wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, yang mana disampaikan oleh para ulama, oleh orang-orang hebat di mimbar-mimbar mereka, di khutbah-khutbah mereka tentang kewalian-kewalian khusus yang dimiliki oleh orang-orang yang mendapatkan derajat tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun kata beliau, kami di sini ingin membahas tentang kewalian yang dimiliki oleh setiap muslim, dan ini merupakan fadilah kewilayahan yang besar untuk kita bersama, karena kita dijadikan dalam ikatan keislaman, ikatan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tugas kita ketika mendapatkan kewalian dari Allah berupa keimanan tersebut untuk menghargai, untuk menerima hal tersebut dan menjaga kewilayahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut. هذا العقد يا أيها الأحبة عقد الولاية مع الله هي أن تؤمن بالله ولا تشرك به شيئا، أن تقول لا إله إلا الله وقلبك مخلص بهذا الإيمان وهذا التوحيد، ثم أن تعتقد في الله تعالى أنه منزه عن كل نقص، وأنه يجب له سبحانه وتعالى كل كمال، ثم تؤمن بكل ما يجب الإيمان به مما بلغنا عن الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم، ثم تأتمر بأمر الله تعالى وتنتهي عما نهى الله عنه ما استطعت إلى ذلك سبيلا. فإذا صح منك ذلك فأنت مع الأولياء، أنت ولي لله سبحانه وتعالى. ولئن زلت القدم ووقع الواحد منا في ساعة غفلة في عصيان مع الله سبحانه وتعالى فيجب المسارعة على الفور إلى تجديد هذه الولاية، إلى العود إلى الله سبحانه وتعالى، إلى قرع أبواب مولانا بخضوع وذلة بين يديه، فإنه سبحانه وتعالى لا تغلق أبوابه دون من يقرع الباب صادقا. Beliau melanjutkan bahwasanya kewilayahan yang telah Allah berikan kepada kita setiap muslim berupa keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tugas kita untuk menjaganya. Dengan apa kita menjaga kewilayahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut? Dengan
mengucapkan hal tersebut, hati kita betul-betul ikhlas mengakui bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan yang tidak ada Tuhan selainnya. Ketika kita menjaga hal tersebut, caranya adalah dengan kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang terbebas daripada segala kekurangan, zat yang terbebas dari segala yang buruk, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang memiliki kullu kamal, memiliki segala kesempurnaan. Ketika kita menjaganya, berarti kita beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan beriman kepada apa yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan cara mengerjakan segala perintah Allah, dan kita berhenti ketika ada larangan-larangan dan maksiat yang Allah gariskan. Apabila kita laksanakan ini, maka Anda adalah wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terus menjaga kewalian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun apabila kebalikan yang kita laksanakan, kita terjadi maksiat-maksiat dan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila kaki kita tergelincir kepada maksiat, maka tugas kita untuk kembali memperbaharui kewalian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bentuk pintunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebuah pintu yang tidak pernah ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba yang mau mengetuk pintunya Allah dan kembali kepada Allah. من حديث فيه غاية الذل بين يدي مولانا جل جلاله. اللهم أنت ربي، نذكر نسبته إلى الله سبحانه وتعالى. اللهم أنت ربي وأنا عبدك، أنا عبدك، هذه نسبتي إليك، خلقتني وأنا عبدك، هذه منة مننت بها علي يوم خلقتني وجعلتني عبدا لك. أنا وأنا على عهدي، هذا عود إلى العهد، عهد الولاية، عهد الإيمان، عهد الإسلام، عهد أن لا نعصي الله سبحانه وتعالى. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. ثم تتوب إلى الله تعالى وتكبر التوبة. أيها الأحبة، إن الله سبحانه وتعالى يحب من عبده أن يكون بين يديه ذليلا، أن يقرب نفسه من مولاه بقلبه بالخضوع والذلة بين يديه. أختم حديثي هذا أيها السادة بحديث نسمع صلاة من سيد الأولين والآخرين محبوب رب العالمين، وهو يوصي أولياءه بعد أن قرب الله عباده بالولاية إليه الولاية العامة، وظف كل واحد منا وظيفة. فقال الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم: كل رجل من المسلمين على ثغر من ثغور الإسلام، كل رجل من المسلمين، كل رجل، هذا عموم لا يستثني أحدا، كل رجل من المسلمين على ثغر من ثغور الإسلام. ثم يقول رسول الله: الله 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 أن يؤتى الإسلام من قبله، الله الله أن يؤتى الإسلام من قبله. احفظ عهد الله سبحانه وتعالى، لا يؤتى الإسلام من قبل عصيانك وخولك وضياعك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لحمل هذه الأمانة العظيمة، أمانة الإيمان، أمانة الولاية مع الله. ونسأل الله سبحانه وتعالى الذي من علينا بهذه الولاية أن يكرمنا ببقائها، وأن يجعلنا ممن مات على غاية الولاية والرضا من مولانا سبحانه وتعالى. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك بهذا المعهد، معهد مشهد النور، وأن يبارك بحياة سيدنا وحبيبنا الشيخ عبد الرحمن، وأن يمده بالقوة والعافية، وأن يرحم صاحب الحول ومن انتمى إليهم من السلسلة العلوية المباركة، وأن يحشرنا معهم إنه خير مسؤول، والحمد لله رب العالمين. Belum melanjutkan bahwasanya tugas kita adalah menuntut ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hal-hal yang diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang diantaranya dengan doa yang diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan doa beliau, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani sampai akhir. Beliau mengatakan doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma
bahwasanya kita tetap dalam kehambaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad mengatakan kepada kita doa tersebut dengan kalimat khalaqtani, engkau menciptakan aku bagaimana? Pemberian yang luar biasa dari Allah, dan di antara pemberian yang luar biasa adalah Allah menciptakan kita. Kemudian di dalam doa tersebut baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Kalimat tersebut dan saya terus berada di dalam perjanjianmu ya Allah, perjanjian antara diriku kepadamu ya Allah. Di sini dalam doa tersebut baginda Nabi Muhammad mengajarkan kepada kita, setelah kita mengaku bahwasanya kita adalah hamba-Nya Allah, kita mengakui kami akan terus kembali kepada perjanjian keimanan kepadamu ya Allah. Anak-anak ahdika, kami terus dalam perjanjian yaitu keislaman dan keimanan kepadamu ya Allah. Maka setiap kita berdosa, setiap kita bermaksiat, tugas kita akan kembali ke dalam wilayahnya Allah Subhanahu wa taala dengan cara memperbaharui taubat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang mencintai hamba walaupun dia berbuat dosa. Ketika hamba tersebut mau kembali kepada Allah dengan hati yang betul-betul menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan, saya ingin mengakhiri percakapan ini dengan sebuah hadis yang diwasiatkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu sebagaimana tugas yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita setiap muslim. Dalam hadis tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya setiap manusia, setiap orang dari kalangan orang muslim, siapapun dia, Nabi Muhammad tidak membatasi umum siapapun, tidak ada pengecualian dalam hadis tersebut. Siapapun orang yang merupakan orang muslim, maka dia berada pada pintu yang di sana pintu tersebut dituju oleh setiap orang, yang mana Rasulullah SAW beliau menyebutkan Allah, jaga betul, hati-hati betul, jangan sampai Islam tersebut berada di belakang kalian. Bagaimana Islam ada berada di belakang kalian? Yaitu dengan Islam tersebut kita terobos dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka menjadikan Islam ada di belakang kita tidak masuk dalam pintu yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka wasiat tersebut adalah wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua untuk menjaga keislaman kita dan pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menutup dengan doa, di antaranya beliau mengatakan mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus bisa dan mampu menjaga amanah yang telah diberikan oleh Allah, untuk menjaga apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita menjaga agar terus amanah tersebut ada pada hati kita seluruhnya dalam ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau juga berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada mahad kita tercinta pondok pesantren kita Masyhad itu, dan juga memberikan keberkahan di dalam kehidupan Sayyidul Walid Al-Habib Rahman bin Syekh Al-Atas dalam keadaan sehat walafiat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati sahibul haul Habib Syekh bin Salim Al-Atas yang mana beliau adalah orang-orang mulia dalam rantai kemuliaan alawiyah, rantai kemuliaan nasab yang bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita semua mendapatkan keberkahannya. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, acara demi acara telah kita ikuti.